Helo bawb a chroeso i uned 21 y cwrs Sylfaen a'r thema yw gwyliau. Does dim byd newydd yn yr uned hon, uned adolygu yw hi. Felly, y cwestiwn cyntaf i chi ateb yw, ble eithoch chi ar wyliau ddiwethaf? Disgrifiwch y gwyliau os gwelwch yn dda. Ble hoffech chi fynd ar wyliau? Pam? Ble mae'r lle mwyaf diddorol dych chi wedi bod? Y lle mwyaf diddorol i mi fod yw'r India. A chi? Dych chi'n mwynhau teithio? Beth dych chi ddim yn hoffi am deithio? Sut hoffech chi deithio? Dwi'n hoffi teithio ar drên. A chi? Pam? Dwi'n meddwl bod teithio ar drên yn gyffleus, yn gyfforddus ac yn ymlaciol. Oes well gyda chi deithio yng Nghymru? Neu oes well gyda chi deithio dramor? Dych chi wedi bod i Wersyll yr Urdd? Gwylwch y fideo am Wersyll yr Urdd Glan Llyn, neu efallai dych chi wedi bod i Langrannog ar wyliau. Beth dych chi'n hoffi ei wneud ar wyliau? Dwi'n mwynhau bwyta'n dda, ymlacio ac ymweld â lleoedd diddorol. Beth mae'n rhaid i chi bacio os ydych chi'n mynd ar wyliau dramor? Pasport. Rhaid i chi bacio pasport i deithio dramor. Beth mae'n rhaid i chi bacio ar gyfer gwyliau ar y traeth? Sbectol haul a celi haul. Yn yr uned hon mae cyfle i chi drafod 4 lle diddorol ym Mhrydain. Ble dych chi'n hoffi aros pan dych chi'n mynd ar wyliau? Dwi'n hoffi aros mewn gwesty. Yn yr uned yma, darllenwch am westau yn Llundain, yng Nghaerdydd, ym Mharis ac yn Stratford-upon-Avon. Dych chi wedi bod i'r llefydd yma? Pa un oeddech chi'n ei hoffi fwyaf? Dych chi'n hoffi mynd ar wyliau yr un lleoedd, neu dych chi'n hoffi mynd i leoedd gwahanol? Dwi'n hoffi'r ddau. Baswn i'n hoffi mynd yn ôl i Ceffalonia ac i Ithaca. Dwi eisiau mynd i Ynysoedd y Groeg
ar ôl y cyfnod clo? Ble fasech chi'n hoffi mynd ar wyliau yn y dyfodol? Hyfryd, mwynhewch y teithio, a phob lwc gyda'r uned nesaf.